Anin boot sobu uma 36 iha munisípiu 10, no inundasaun estraga uma 33 iha Oekusi. Dadus kona-ba atake anin boot no inundasaun rekolla husi Autoridade Protesaun Sivíl hahú loron 20 fulan Dezembru tinan 2022 to'o loron 3 fulan Janeiru tinan 2023. Komandante Operasaun Nasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Asistente Polísia Nuno Romualdo Gomes, tersa-feira, loron 3 fulan Janeiru tinan 2023, liuhusi konferénsia imprensa iha salaun enkontru APC Caicoli, Dili, esplika. Tipu de dezastres ne'e, ida maka ventus forte, anin ne'ebé forte, ne'ebé mak halo estragus ba iha 36 casas, ne'ebé maka iha Ataúro, iha uma ida mak hetan estragus, i depois iha mós Baucau uma ida, iha Lautém uma lima mak hetan estragus, i depois iha Likisá iha uma tolu, iha Covalima ida, iha Viqueque ida, iha mós munisípiu Ermera ida, no rua iha RAEOA, iha Aileu ida, no 18 iha munisípiu Bobonaro. Tipu dezastres ida seluk, inundasoens. Ita iha ne'ebé maka halo kauza ba iha ita-nia komunidade sira-nia uma ne'ebé mak hetan estragus hamutuk 33 casas. 33 casas ne'e akontese iha RAEOA, iha Oekusi. Aleinde anin boot no inundasaun, iha mós inséndiu ne'ebé estraga komunidade nia uma 58, kompostu husi uma haat husi munisípiu Manufahi no uma 54 iha Dili. Depois, tipu dezastre ida seluk maka inséndiu, ita iha 58 casas ne'ebé maka hetan estragus. Quatro casas iha Same i 54 casas iha Dili. Enkuantu husi munisípiu Baucau, sidadaun ida lakon deskonfia tanba dezastre, no ekipa APC ho autoridade munisípiu kontinua buka iha área postu administrativu Laga. Nune'e, tuir dadus temporáriu ne'ebé APC rejista husi loron 20 fulan Dezembru tinan 2022 to'o loron 3 fulan Janeiru tinan 2023, totál uma afetadu 127 husi tipu dezastre anin forte, inundasaun no inséndiu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.